Oigo abamenyi kurwa ensemo ya Nyagukiani igotokea ward ya Itibo ime ya North Mugirange county ya Nyamira nigo baorukire omogokobo kiba chakuya hoyo mwabo umenyekanite na CPA Geoffrey Mose Bongoye oyo uregotianirwa asechira sobokoreri bwe serikali ya county ya Nyamira nigo abamenyi abo baorukia omogokobo abasebono bali no kwegena buna mbachie korora amatunda gusobokoreri obya korwa ase abateneneri bekyombe ya Public Service Board Murikito Vincent Monda norobotore bakorokia omogokobo isiko yamagacho gichobisi che county Nyamira nigo bakiro mugabana Amos Nyaribo buya soko ire gatambukiro na kubatiania ili bachake mirimo kwa Kennedy Moga togwa kero mugabano itumbi yamono asogo tuinyura gotoye kirugo omwana ito akorera abantu egasi korwa abagasi Nyamira county igabangira muno mogoko iriri atanga abagakarende nyasabe ko mugabana o anyago tokonya buna tokonyire rero na intwe omwana itakonya abantu abamenyi abo kurutibo nigo bono bali no kwegena buna abachora abo batianirwa rero mbachiko kolega sindonga se county eyo aberongeri kurusinta bone kwende ya chori sabe sport ya chori ekora abantu banyamire gas torose kurumaga ko nyinya gitari cya kwamire binte binge bya kwamire igo bono ndo no kwegena nga uchaka bono kuchimotwa county ya Nyamira mo chande bwate bono nguchire kurwege sunteime obaborekana abantu baminto mwanjira boigo goto mwanje tekiagararo omwana omuya nane nabo toroche is able to the task na baga tokorera gas na ndakora abantu banyamira bonsi bono yamate yunigere no kwegena ngocha konyara baro bokoreri obujase chinyegitari chitsinse mecho nyasa utumuna atari gusundoka ataikora nento atorora ira mabera atoiro mwana chobu chinyegitari chitokanye chikwamete muna mono China chabo kenyoro atukwamurire atokote nyasa amuseseni nande gakino mwana omuyo mwa tuamaine ngeke ukyo monto nekyo monto ekena kikiarenge kyaitanya samo gitere na mwaye okuna ko saba gweito nganya samo achisemino bongaini muna chiria ete seremani elie tampiria murabongoye kurwe kanisa Nyagukiani igona go keiro mwana chobu tiganya samo senie nande twanyorire baita nene emechando yaitu ntabe tokomweresa nande nabo gokorera abantu bonsi otogosaba na tiganya samo senie nande togenderera maya Vincent Monda, Ensoko TV, county Nyamira.